Haleluya, Imana ishimwe cyane. Ndabaye mwaramutse canke mwiriwe bivanye n'aho muherereye. Ndabaha karibu cyane mu kiganiro Umuco w'Ubugingo. Muri kumwe na Audrey Umuco w'Ineza. Uno musi rero muri kuno kwezi kwa gatanu n'uku kwa gatandatu turimwo, narahezagiwe cyane n'igitabo citwa Kuvayo, kiri mu Isezerano rya Kera, ni igitabo kigira kabiri. Ikintu kinezera nuko iyo tuba twibaza ngo Bible turayizi, ngo twarayisomye, ugasanga inkuru wibaza ko wayisomye, mugabo ugaca usanga usubiye kurisoma rya kabiri, usubiye guhezagirwa gushasha, isubiye kugufasha gushasha. Igitabo co Kuva rero kiriko kiramfasha muri ino minsi. Ndagutumirira nawe uriko urakurikirana ino video ngo ugisome cane, ugisubiremo, nubwo wowe wari usanzwe waragisomye ukizi, ugisubiremo. Haleluya, Imana ishimwe cane. Rero uno munsi ijambo ry'Imana tugira tuganire, umutwe wayo uravuga ngo Imana irumva. Haleluya, Imana ishimwe cane, ngo Imana yacu irumva. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo Abaheburayo igice c'11 ku murongo wa mbere. Turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Haravuga ngo ukwizera ni ukumenya rwose ivyizigirwa udakekeranya ngo ntibizoba, kandi bitabonwa niko kubitumenyesha ko ari ivy'ukuri. Haleluya, Imana ishimwe cane. Ngo ukwizera ngo ni ukumenya rwose ivyizigirwa udakekeranya ngo ntibizoba, kandi ivyo tutabonesha amaso yacu, ivyo tubona umenga ntibikunda, ivyo tubona umenga ntibidukwiriye, ivyo tubona umenga biragoye gushikako, ivyo tutabonesha amaso yacu, ngo ibitabonwa niko nivyo bitumenyesha ko ariko kwizera nyakuri. Haleluya, Imana idufashe cane. Mu bisanzwe abantu turakunda kwizera ibintu biboneka tubonesha amaso yacu kurusha kwizera ibintu tutabonesha amaso yacu. Ijambo ry'Imana ico riduhamagarira kwizera ibintu tutabonesha amaso yacu, kwizera ibintu tubona umenga ntibidukwiriye, ibintu tubona umenga ntibyoshika kuri twebwe, ibintu tubona umenga ntibishoboka kuri twebwe, ibintu tubona tutabonesha amaso yacu. Uko niko kwizera nyakuri ijambo ry'Imana ritubwira. Haleluya, Imana ishimwe cane. Kwizera yuko Imana ikumva kandi iri impande yawe ni ikintu kigoye cane, ni ikintu kigoye kumva, kubera ko abantu dukunda kwizera ibintu tubonesha amaso, ibintu dukorako, ibintu tubona ko bikunda, ibintu abandi bagerageje bigakunda, ibintu tubona inzira. Turanyaruka kwizera cane kurusha kwizera ibyo tutarabonesha amaso. Haleluya, Imana idufashe cane. Narasomye igitabo co Kuvayo igice ca 32 cose. Ico canyigishije ni uko Abisirayeli ico gihe, murazi yuko Mose niwe yabarongoye abakura muri Egiputa ashobojwe n'Imana, ariko abatwara mu gihugu c'isezerano Imana yari yarabasezeraniye. Hanyuma ngo Mose agenda gusenga, hama Abisirayeli bararindira, aratebayo, bararindira barabura. Nibo baca babwira Aroni ati rero Mose ntituzi iyo yagiye, turonderere utubazire igishushanyo, ikigirwamana, dusenge ko tutazi Mose icamubayeko. Hanyuma bararindira, hama Abisirayeli kubera ko ubwabo bari bizera cane Mose, kuko yarababwira ati Uhoraho avuze ibi, Uhoraho ashaka ko mugira ibi, Uhoraho ashaka ko tugenda uku, Uhoraho ashaka ko tugira uku. Barizera cane ko Imana iri kumwe nabo, kuko babona Mose akababwira. Hanyuma niho baca binginga Aroni ati tubazire ikigirwamana dusenga. Hama Aroni aravyumva, arababazira ikigirwamana, baragisenga, batangura kugihimbaza, batangura kugishira hejuru, batanga ibimazi, bagishira hejuru ko ariyo Mana yabakuye muri Egiputa. Ariko bagiye ko ariyo Imana yo mw'ijuru itaboneka, batarigera babonesha amaso, batarigera babonesha amaso, ariko batangura gusenga ca kigirwamana. Hanyuma niho Mose aho yarari, Imana irarakara, irashavura, irambwira ati Mose, raba ba bantu bawe bariko basenga ikigirwamana, bagihimbaza ngo ni Imana yabakuye muri Egiputa. Hanyuma niho Mose yaza asanga bariko barasenga ikigirwamana. Haleluya, Imana idufashe cane. Ikintu vyanyigishije nuko Abisirayeli barizera cane ibintu babonesha amaso yabo. Vaut mieux ko basenga ikigirwamana babona bashobora gukorako, Vaut mieux que basenge igomana bashobora kunamira, babonesha amaso yabo, kuruta kwizera Imana batarabona, kuruta kwizera Imana bumva gusa ariko batarabonesha amaso yabo. Haleluya! Imana idufashe cyane. Rero Bibiri ico duhamagarira, ico ijambo ry'Imana riduhamagarira kwizera ibintu tubona umenga ntibishoboka, ibintu tubona umenga mu buzima bwacu si iby'iwacu, ibintu tubona umenga ntibikunda, ibintu tubona umenga nta nzira tubona. Uko niko kwizera nyakuri ijambo ry'Imana riduhamagarira kwizera. Haleluya! Kugira mu buzima bwacu. Imana idufashe cyane. Imana yo mu ijuru irumva. Mwiza w'Imana, agira ngo ndakubwire ngo Imana ntiri mu ijuru gusa. Oh, turiko hari igihe mu vyiyumviro vyacu tumva ngo Imana iri mu ijuru, tukabona umenga ni ahantu kure mu kirere umuntu ashobora gushikayo, ni kure, tukumva umenga ni ahantu kure mu kirere, tukumva umenga mu kuzimu ni hariya hasi, Satani ari hariya hasi, tukumva umenga ni ahantu kure. Ariko nagira ngo ndakubwire ngo Satani, nubwo afise ubushobozi, nubwo ashoboye, ntashobora kubera hose icarimwe. Umuntu nubwo yoba ashoboye rwose, ari umunyenkomezi akomeye, ntashobora kubera hose icarimwe. Ariko Imana yo mu ijuru ibera hose icarimwe. Hano irahari, mu ijuru irahari, aho uri irahari, aho ugendera irahari, aho wirirwa irahari, aho ugendera hose irahari, aho urara irahari. Imana yacu ikwegereye kurusha uko impuzu yawe ikwegereye. Haleluya! Imana idufashe cyane. Imana yacu ibera hose icarimwe. Niyo mpamvu ibyo dukora byose, ibyo tuvuga byose, uko twitwara, uko twigenza, dukwiye kumenya yuko Imana yacu ihari kandi itwegereye kandi twumva. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Abisirayeli byarabagora. Babonye Mose atevye ku musozi gusenga, bumva umenga barakwiye kugira ikintu babonesha amaso, bakorako, bakagisenga, bakagifukamira. Haleluya! Imana idufashe cyane. Mwiza w'Imana, dukwiye kwizera ibitaboneka. Dukwiye kugwiza cyane muri twebwe kwizera ibintu tutabonesha amaso. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Dukwiye kuba abantu bafise ukwizera yuko n'ibyo tubona umenga ntibishoboka ku buzima bwacu, n'ibyo tubona umenga ntibidukwiriye, n'ibyo tubona umenga Imana iri kure, ntitwumve umenga Imana iri mu ijuru gusa. Ariko mwiza w'Imana, Imana ntabwo iri mu ijuru gusa, iri kumwe nawe. Rero ukwiye kwizera yuko ishoboye gukora n'ibyo wowe udashoboye. Ukwiye kwizera yuko ishoboye gukora n'ibyo umuntu kanaka atogushoborera. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Ntidukwiye kuba abantu bizera ibyo tubonesha amaso. Turakwiye kuba abantu bakuze mu buryo bw'impwemu, tukabona kure. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Iyo umaze rero kwizera yuko Imana iri hafi yawe kandi ikumva, ico uhamagarirwa ni persévérance, ni kubandanya, ni kudahagarika, ni kudacika intege, ni kubandanya ukora, ni ukubandanya usenga, peu importe imyaka vyuba bimaze, ni ukubandanya urwana, ni ukubandanya wizera, ni ukubandanya wihangana. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Kuvayo igice ca gatatu cose ugiye kugisoma, urabona Abisirayeli, ngo Imana, Mose agenda kuragira, aturutsa ngo intama za sebukwe Yetiro. Agiye kuragira, ngo aravye hirya abona igisaka caka umuriro. Hanyuma turazi twese ko igisaka cyangwa ishamba ariko riraka umuriro, biracika bikaba umunyota, ariko ngo abona ico gisaka ntigicika. Hanyuma ngo niho yegera, aregera, ariko ngo Imana iravugana nawe, iramubwira ati Mose, iramwibwira iyo ariyo. Hanyuma iramubwira ko ishaka kumutuma ku Bisirayeli. Irambwira ati: "Numvise ugutaka kw'Abisirayeli, manukanye no kubatabara." Haleluya! Imana idufashe cyane. Abisirayeli bari bamaze imyaka myinshi bacunagizwa, bafatwa nabi, bakoresha ibikorwa bikomeye, babayeho ubuzima bubi muri Egiputa. Bari bamaze imyaka myinshi. Ubuheruka twarize kuri histoire canke inkuru y'Abisirayeli ya Mose igihe avuka. Abisirayeli batanguye ko babazwa Mose ataravuka. Kugira ngo Mose avuke, Imana yaramuhamagaye, iramubwira ati: "Genda ubwire Kugeza yaho Mose igihe ciwe avuka, baravuze ati umwami w'Abanyegiputa aravuga ati: "Abahungu bose bazovuka muze mubice, ariko abakobwa muze mubareke." Ariko Imana izigama Mose. Mose arakura, agera mu bigero, sinzi ko yari yubatse, sinzi ko, ariko nimba hari hageze yuko agira sebukwe, kuko ijambo ry'Imana tubwira ngo Imana yamwiyeretse mu gisaka c'umuriro, aragiye intama za sebukwe. Nimba yari aragiye intama za sebukwe, bisigura yuko yarageze mu bigero. Nimba atari yari yubatse, yarageze mu bigero. Rero nafashe umwanya wo kwiyumvira iyo myaka yose kuva Mose ataravuka, ubwoko bw'Abisirayeli bufatwa nabi, butaka, butakira Uhoraho, gushika Mose agere mu bigero, kugeza yaho agira sebukwe. Bisigura ngo Abisirayeli bamaze imyaka myinshi bariko barababazwa, bamaze imyaka myinshi bari mu mubabaro, bamaze imyaka myinshi, ariko ntibigeze bacika intege gutakamba, batakambira Uhoraho ngo batabare. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Ntibigeze bacika intege, barabandanije basenga, barabandanije bakora. Haleluya, Imana idufashe cyane. Mwize w'Imana, nawe nagira ngo ndakubwire: ntute ivyizigiro, ntuhagarike. Uko ubona umenga biragoye, uko ubona umenga ntibikunda, uko ubona umenga ntibishoboka, uko ubona umenga nta nzira, imyaka yakubanye myinshi, igihe cabaye kinini, utangura kubona umenga warihenze kuba warakwirikiye Yesu, utangura kubona umenga inzira urimwo uri kijuju, nagira ngo ndakubwire ngo bandanya, persévère, bandanya uko bimeze kose, bandanya ugwana uko bimeze kose, bandanya usenga uko bimeze kose, bandanya wihangana uko bimeze kose, bandanya ukora. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Imana izomanukanwa no kugutabara niyabona uri umuntu abandanye, niyabona uri umuntu adacika intege, niyabona uri umuntu atarekura nk'Abisirayeli. Ibaza imyaka Mose yari amaze, yari imyaka myinshi. Bisigura ko Abisirayeli bamaze imyaka myinshi bababazwa, ariko ntibahagaritse gusenga, batakambira Uhoraho. Uhoraho arabwira Mose ngo: "Numvise umubabaro wabo, numvise ugutaka kw'Abisirayeli, manukanye no kubatabara." Haleluya, Imana ishimwe cyane. Mwiza w'Imana, agira ngo ndakubwire ngo ntuhagarike, ntuhagarike gusenga, ntuhagarike kuja imbere y'Imana, ntuhagarike gukorera Imana, ntugacike intege. Nagira ngo ndakubwire ngo Imana izomanukana no kugutabara. Haleluya. Kandi ukwiye kumenya yuko Imana yo mu ijuru ikumva, ukwiye kumenya yuko Imana yo mu ijuru ikwegereye kurusha impuzu zawe, ukwiye kumenya yuko Imana yo mu ijuru itari mu ijuru gusa, ariko bera hose icyarimwe, iri kumwe nawe. Ibyo uyibwira byose, ibyo ukora byose, iri kumwe nawe kandi irakumva. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Niyo mpamvu ukwiye kugira ukwizera muri wewe, ibyo utabonesha amaso ukizera ko bihari udakekeranye, nk'uko twabisomye mu ijambo ry'Imana mu Baheburayo igice cya 11 ku murongo wa mbere. Udakekeranye, ukizera yuko bihari kandi ko bizogushikira, ukizera yuko bizoshika ku buzima bwawe, nubwo utobubona inzira, nubwo utobona aho bizoca, nubwo ubona umenga birakomeye, nubwo ubona umenga uriko wizera ibintu bidashoboka, ukwiye kwizera neza yuko Imana itari mu ijuru gusa, ihari kandi iri kumwe nawe. Kandi ukwiye kwizera yuko byose bizoshika, kandi ukwiye kubandanya ukora, ntukwiye gucika intege. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana rivuga ngo: "Iyo itimanye umwana wayo, wizobura ite kuduha byose muri yo?" Iyo atanze Yesu Kirisito, agapfa rubi, akaza akabambwa kubera jewe nawe, akababara kubera jewe nawe, kubw'urukundo yadukunze, iyo itamwimanye ikemera akaza, izobura ite kuguha ibyo wifuza byose muri yo? Haleluya, nta na kimwe izotwima. Kuduha Yesu ngo aze adupfire, nico kintu cari gikomeye cyane ku buzima bwacu. Kuduha Yesu ngo aze ngo atubere incungu, ngo aze ngo atubere umukiza, nico kintu cari gikomeye cyane rwose kurusha ibindi vyose. Rero nta kintu na kimwe Imana izokwima. Ico uhamagarirwa ni ukwizera kwe kumva kandi iri kumwe nawe. Kandi ikindi ca kabiri uhamagarirwa ni kutanebwa, ni kudahagarika, ni kudacika intege, ni ukubandanya, ni ukudasinzira, ukareka guhagarika, ukareka. Guta ivyizigiro, ukabandanya ukora, Imana iri kumwe nawe. Haleluya! Peu importe imyaka yose vyoba bimaze, peu importe imyaka woba umaze, peu importe igihe woba umaze, ndagira ngo ndakubwire ngo Imana yo mw'ijuru irakumva kandi iri kumwe nawe kandi izokwishura. Nimba yarishuye Abisirayeli, ikabakura muri Egiputa, ikabatwara mu gihugu, ikabacana mu bugaragwa mu bihe vyari bitoroshe, nimba yarumvise ikamanukanwa no kubatabara, nawe izomanukanwa no gutabara. Haleluya! Imana ishimwe cane. Nta kintu na kimwe Imana izokwima muri yo. Nagira ngo ndakubwire ngo ntiwihenze kuba waramenye Imana, ntiwihenze kuba warakurikiye Imana, ntiwihenze kuba warizeye Imana, ntiwihenze kuba warafashe inzira y'Imana, ntiwihenze, ntiwazimiye. Nubwo uri umenga Imana ntikumva, ndagira ngo ndakubwire ngo Imana yarakumvise, Imana irakubona. Ntiwihenze guhitamwo inzira y'Imana, ntiwihenze. Ariko igihe kirageze Imana ikwishura, igihe kirageze Imana imanukanwe no kugutabara. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Nagira ngo ndagutere intege ngo ntiwihenze kuba warakiriye Yesu. Nagira ngo nawe ndagutumire, wowe utarakira Yesu, haleluya, Imana ishimwe cyane, ngo umwakire mu mutima wawe, ufate inzira yiwe, azogushoboza, azokubera ivyizigiro, kuko Yesu ntamara amazanye. Haleluya! Ndagutumira kumwakira. Nanje kuva ndamwakiriye, yambereye Imana, yamaye amahoro mu mutima, yamaye ivyizigiro vya kazoza, sinicuza, ndamubonyemo ibyiza vyinshi. Niyo mpamvu nawe ndagutumirira kumwakira nk'umwami n'umukiza mu buzima bwawe. Rero nimba utaramwakira, urashobora gusubirana mwana amajambo, ukavuga ati: "Mwami Yesu, ndakwakiriye ngo umbere umwami, umbere umukiza, unyobore muri iyi nzira ija mu ijuru, unyandike mu gitabo c'ubugingo, umfute mu gitabo c'urupfu, kugira ngo uhore unshoboza, uhore unyambika imbaraga, kugira ngo, Mwami Imana, ngendere muri wewe ibihe vyose. Urakoze kuja mu mutima wanje, urakoze ugiye kunganza, mu izina rya Yesu Kristo, amen." Imana iguhezagire wewe wakiriye umwami Yesu n'umukiza mu buzima bwawe. Félicitations. Nico kintu gikomeye cyane mu buzima bwacu, kwakira Yesu. Hanyuma nawe wumva wari wataye ivyizigiro muri wewe, nagira ngo ndakubwire ngo subira uhaguruke ukore, subira uhaguruke wizere, subira uhaguruke usenge, subira uhaguruke n'inkomezi zawe zose. Imana iri kumwe nawe kandi irakumva. Nimba yaratabaye Abisirayeli, nawe imanukanye no kugutabara, wizere. Imana iguhezagire. Tuzosubira mu kiganiro c'ubukurikira. Nimba iri jambo ry'Imana riguhezagira, urisangize n'abandi kugira ngo nabo ufashe kuvuga ubutumwa, nabo bahezagiranwe natwe. Imana iguhezagire cyane. Shalom, shalom.